Mila! Mila! Daj łapę. Leave me alone. Leave me alone. Leave me alone. Ma'am, that is not ladylike. Hay una sanación que necesitas para tu cuerpo y tu alma. Si lo haces, te guiaré hacia la salud y la restauración. Alguien en tu vida don't like tiene to el get your poder de toes touched? ayudarte en este proceso de sanación. Hi. Hi. Good morning. Recuerda que Dios es nuestro sanador y fuente de vida. Si crees en mi poder de sanación y en la fuerza de esta, Moon, I gotta tell you a secret. Don't tell anyone. lo que he reservado para ti, que la paz y Ninguém quer esse.